Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi sahabat dengan saya di channel saya ini. Dalam kesempatan kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara mengobati atau mengatasi batuk yang berdahak atau batuk yang tidak berdahak. Sama saja ya sahabat. Caranya sangatlah mudah sahabat. Di sini saya telah menyediakan bahan-bahan alami yaitu jeruk nipis dan di sini saya memilih kecap ya. Kecap apa saja ya sahabat, ini tinggal sisa ya. Kecap apa saja terserah sahabat untuk memilihnya. Caranya sangatlah mudah sahabat, tapi sebelum beranjak ke video selanjutnya, jangan lupa klik tombol like dan subscribe di bawah ini agar channel ini semakin berkembang dan bermanfaat. Yuk langsung saja pada langkah-langkahnya. Yang pertama, kita ambil 1 sendok ya, 1 sendok kecap seperti ini ya sahabat. 1 sendok kecap seperti ini sahabat. Lalu kita peras yang namanya jeruk nipis yang sudah saya potong tadi dan kita ambil airnya seperti ini ya sahabat ya. Nah, seperti ini sahabat ya. Nah, ini sudah bisa kita aplikasikan sahabat ya, maksudnya sudah kita bisa gunakan untuk kita minum agar batuk yang kita alami sembuh dengan secara alami. Yuk sampai di sini sahabat tips kali ini, semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.